Góðir fundarmenn, ég vil byrja á því að þakka stjórn að skráfélaginu fyrir þessa fundaröð sem hófst þarna í mars og við erum hluti af hér. Ég segi það að félagið stendur sannarlega sína vakt með stakri prýði og það ekki vanþörf á vegna þess að eins og við töluðum hérna á borðinu hér áðan að þá virðist eins og það sé einhver þöggun í gangi stjórnarskrármálið. Það fær lítið vægi í umræðinni, allt og lítið vægi að okkar mati og áskilið miklu meiri sess heldur en hingað til hefur verið reyndi. Nú, fundarstjóri kynnti mig til sögunar sem umfjallanda hérna persónukjör og ég ætla að fókusera á þann þátt og er sérstakur áhuga maður það og hef skrifað blaðagreinar núna á undanförnum misserum sem sagt gildi þess að auka við persónukjör hérna og gildi þess fyrir stjórnmálmenninguna á landinu. Og ég ætla eiginlega að svona bjóða upp á, hvað ég voru að segja, neytenda viðþóf, líta sjálf á mig sem óbreyttan neytenda kosningaréttar og hvaða svona kröfur við sem slíki neytendur getum gert til þess kerfi sem er bóðið upp á til þess að fá fram vilja kjósenda. Nú, ég er einn af, hvað ég voru að segja, minnkandi hluta þjóðarinnar sem hef ánægju af skáklist. Og ég segi skáklist, það er reyndar deilt það oft með að vera sem leggja stundu á þessa góðu viðju. Hvað skákin sé, er hún list, er hún fræði, er hún vísindi eða er eitthvað samlanda þessu öllu saman. Kannski bestu hérna lýsinguna á því hvað skák er það að hún snýst ákvarðana tökum. Og ég hef haft svona gaman því í gegnum tíðina að yfirfæra þessa einföldu skilgreiningu á skákinni yfir á aðra þætti mannlífsins og þá ekki síst yfir á stjórnmálin. Vegna þess að stjórnmálin og stjórnsýslan og þetta allt saman það snýst í raun og veru ákvarðana tökum. Og þá í raun og veru eins og okkar lýðræðis fyrirkomulag, fulltrúa lýðræði lagt upp, þá er það ákvarðanataka þeirra sem við veitum umboð í okkar eigin fjarveru vegna þess að það er langt síðan að við komumst að fyrir niðurstöðu að það að við séum öll að grauta í stórum og smáum ákvarðunum er ekki praktískt þannig að við veitum þetta umboð til fulltrúa og það snúast kostningar í okkar samfélagi og það sem sagt snýst það sem 39. greinin hér í tillögum stjórnarlagaráðs kveður að það er semst umbúnaðin utan þessa ákvarðana tökur. Nú, við erum vön því í gegnum okkar tíð og okkar sögu að þessar ákvarðanir séu gegnum teknar með milligöngu stjórnmálaflokka. Og mér finnst eins og oft séð það þannig að fólk eiginlega geti ekki ímyndað sér þetta öðruvísi heldur með þessari milligöngu. Hins vegar verð ég að viðkjöna þegar það er alllangt síðan að ég fór svona að efast það að þetta væru nauðsynlegi millilíðir í því hvernig við sem venjulegi borgarar sem sagt göngum til þessara ákvörðunartöku það hvernig málum okkar samfélags skuli háttað og ég held að það sé hérna ekki síst ástæði til að spurja þessara spurningar það hversu nauðsynlegi stjórnmálaflokkar eru sem milligöngu aðilar í þessu, eftir að við höfum séð og það hefur opinberast okkur, hvernig svona helstu þunga vigta stjórnmálaflokkar okkar hér á Íslandi hafa gengið fram á undanförnum áratug og í raun og veru gengist á vald, ég vil meina, spillingu og sérhagsmunum og einkavæðingu. Og þar er einkavæðing bankan á síðasta áratug kannski bara stærstu ísjakarnir sem við sjáum það hvernig stjórnmálaflokkar hafa farið út af skoðunum svo ekki sé sterkallega orðatekið og farið að gegna einhverju ankanalegu og annarlegu hlutverki okkar samfélagi. Í þessu ljósi hefur mín sannfæring það að við þurfum sem minnst af þessari milligöngu stjórnum okkar halda við þessa ákvarðanatöku, svo sannfæring minn hefur eingöngu styrkst.
auk þess sem mér sýnist á öllu að þeir flokkadrættir sem við erum vön í okkar samfélagi og hafa ekki síst núna undarfærin misseri birst okkur í mjög hatramannhátt til dæmis áldingi. Þessi flokkadrættir sýnast mér hafa í för með sér ýmis konar galla sem ég vil kalla eða bendla við hálfgerðar hlutverkarleiki. Það eins og þeir sem hérna koma inn á þennan vettvang í gegnum þetta kerfistjórnarflokkana, þeir eru fljótir að taka að sér ákveðin hlutverk. Gagnvart bæði sínum samherjum og gagnvart sínum andstæðum. Og oft á tíðum virkar það þannig á mig að það sett af stað eitthvað leikrit. Það eitthvað syndar veruleiki settur af stað til þess að sýna út á við ágreining eða hvað þá nú má vera. Fyrir þetta, fyrir þessa sterku tilneyingu sem ég sýnist vera í okkar stjórnmálamenningu, þá finnst mér að við hér þessir almennu neytendur kosningaréttar séum snuðuð, við erum snuðaðir umræðu með alvöru innihaldi. Og það finnst mér eiginlega ekki boðlegt, hvorki boðlegt niður bærilegt til lengdar. Nú, það má kannski lesa úr þessum orðum mínum að við finnst vanta upp á það að heilbrigð skynsemi eigi upp á pallborðið í þessum leik sem ég geri hér umtalsefni. Og ég tel að persónukjör og aukin áhersla á það sé leið til þess að komast út úr þessari stjórnmála menningu, komast upp úr skotgröfunum, brjóta þetta kerfi upp og í leiðinni að minnka vægi og vald stjórnmálaflokkana yfir þessum geira samfélagsins. Og við sjáum það að það komið fram nú þegar og nokkuð sterk krafaði samfélaginu það að kjósa frekar fólk heldur flokka. Og undir þá kröfu tek ég sannarlega. Tillögur það sem liggja fyrir í 39. grein frá stjórnmálaga ráðinu koma til móts við þessa kröfu óneitanlega. Persónulega því sem þeir eru ekki ganga nóg langt. Það eru ennþá sem sagt, lúta að því að það verður raðað upp á flokkslista. Ég gæti miklu frekar séð þetta fyrir mig þannig að þetta væri bara eitt langur listi með frambjóðundum, alveg nákvæmlega eins og við höfðum í kosningunum til stjórnlagaráðs á sín tíma. Það var þetta eitt langur listi þeim minnum, 520 frambjóðundur eða eitthvað slíkt. Þeir frambjóðundur mega síðan kenna sig við stjórnmálasamtök, þeir mega líka kenna sig við mislend annað, íþróttafélög eða hagsmunasamtök eða hvað, til svona upplýsingar fyrir kjósandan. En mér sýnist að útfærslan af þessu hugmyndirnar og ég sýnist í sjá svona fingraför Þorkels Helgason þar á og gerir á þegar hann hafi sá einu stjórnlega rásin sem hafið mest svona þetta að segja. Og það vekur mér sannlega strax traust á þessum tilhugum ef ég get aflétta sem svo að hann hafi haft það mikið með það að gera. Nú, ég sé það að tíminn mjög fljótur að íða hérna uppi. Áhrif þess að persónukjör hafi meiri áhrif á val kjörunar fulltrúa en alþingi til dæmis. Ég myndi telja að það myndi styrkja þingið í þess forholi við framkvæmdarvaldið og styrkja í rauninni sko, þá þrískiptingu sem, hérna, sem sko, við göngum útróa eigi að gilda í okkar stjórnkerfi. Ég hef þá trú og ég kannski get skýrt aðeins hérna undir að verður koma út úr því betri ákvarðanir á þingi heldur með hingað til haft þegar menn veljast þær inn frekar á eigin forsendum heldur í gegnum flokkana. Ég segi að tíminn er fokinn og ég þakka bara gott hljóð, takk fyrir.